Dünneyi gözelleştirecek masallar. Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk GRT kanalında. İsteerim hepsinizä sölemää, ani büün GRT kanalının uzmannarına deyni bir sevinmeli gün, çünkü büün başarılêr bir gözäl, meraklı, faydalı proekt, angısını GRT kompaniyanın uzmannarı bizim en küçük yaşayannarımıza deyni hazırladılar. Bu proekt için biz büün taa derindän lafedecez, annadacez, gösterecez, saygılı seyircilär, sizä onu. Hem isteerim sölemää, ani musaafirliktä bizdä büün bulunêrlar o insannar, angıların yardımınnan yapıldı bu gözäl proekt. İvanna İvanovna Köksal, Moldova devletin parlament deputatı hem Dünneyi gözelleştirecek masallar proektin redaktoru. Zaman hayır olsun, İvanna İvanovna. Galina Moreseva bulunêr büün studiyamızda, Gagauziya radio televizionu cümnä kompaniyanın müdürü. Lidiya Ostaş, Gagauziyanın üüretim başbakannıın uzmanı büün studiyamızda. Zaman hayır olsun, Lidiya. Çok kuvet koydu o proekti yapmaa deyni, gerçeklemää deyni Vera Sibova, proektin koordinatoru. Zaman hayır olsun, Vera Nikolaevna. Dmitriy Konstantinov çok kuvet koydu proektin montaj yapmak uurunda. Zaman hayır olsun, Dmitriy. Tatyana Koltuklu, Andrey Palik hem bir dä genç musaafirimiz büün var, angısı seftä pay aldı bu proektlerdä. Andrey Sarıterzi. Bu üç kişi koydular kuvet seslendirmää deyni bizim proektimizi. Hem Maya Sadoviç, bizim kolegamız büün studiyamızda, o da kuvet koydu proekti çevirmää deyni devlet dilinä. Bän bütün ürektän selemneerim hepsinizi, saygılı musaafirlerimiz. Saa olun, ani bulunêrsınız büün bizimnän birliktä. Hem büün bu sevinmeliklän, bu çıkışlarlan büün paylaşacez Gagauziyanın yaşayannarınnan, Gagauziyanın küçüklerinnän, hem diil sade küçüklerinnän, ama büük insannarlan da, çünkü GRT kanalınnan yapılan uşaklara deyni malları çok severlär ana-bobalar da, barabar uşaklarlan siirederlär. İsteerim açıklamaa proektin adını: Dünneyi gözelleştirecek masallar, İilik Acı masalları, hem bu masalların avtoru Suat Turgut. Bu proektä birleştilär yaşamanın temel prinţiplerini, angılarını herbir insan, herbir ana-boba kendi uşaklarına küçüktän taa savaşêr vermää: paylaşmak, dooruluk, birlik, mutluluk, barabarlık, üüretmäk hem kendinä inan. Şindi teklif ederim, bakalım, en ilkin tanışalım bu çizgi filmnerin bir kıpımınnan. Bundan sora, elbetki, biz lafedecez taa derindän bizim musaafirlerimizlän bu gözäl masallar için. Bin bir çiçeklän donaklı bir tarlada bir çalışkan karımca vardı. Her gün erkendän kalkardı da işinä bakardı. İmelik, yakacak hazırlardı. Onun dostu Ţır-ţırsa muzıkacıydı. Pek gözäl türkülär çalardı. Her sabaa seläm verip halını hem saalıını sorardı. Sabaa hayır olsun, sevgili Ţır-ţır. Gözäl türkülerini seslemäk beni pek mutlu eder. Çok saa olarsın, sevgili çalışkan karımca. Kolay gelsin sana. Zaman hayır olsun, kurbaa dostum. Kurbaa, kısıp kendini, yavaş bir seslän dedi: Hayır olsun. Nasılsın, kurbaa dostum? Eh, ölä, islääyim sansın. Pek emin diilsin, ani iisin olmalı. Sän dä benim halımı sormayacan mı? Bana kalsa, sän kahırlıysın. Bir şey mi oldu? Hastaysın mı? Yok, saalıım ii. Sade mutsuzum, te ölä. Ne görmeersin? Ne oldu? Nedän mutsuzsun? Herkezi bana dürük suratlı kurbaa deer. E, sän dä dürmä kendini o zaman ne? Dürük olan suratını diiştir. Kimsin sän? Ne yapêrsın? Canımı acıttın. Bän bir fukara küülüyüm. Para etişmeer bana. Aaçları kesip, panayırda satacam. Böleliklän para kazanacam. Bän taa yıllarımı yaşamadım ki. Hem benim bir yaşama davam var. Ne deersin sän? Neymiş senin o yaşama davan? Eer bölä aaçları kesärseniz, sonunuzu düşünmediiniz için aaç kalırsınız. Ana alaca garga bir sabaa yavrularına imelik getirmää gidärkän: Yuva pek üüsek, uç kenarına pek yaklaşmayın, gözäl yavrularım, zerä düşeceniz, söleyeräk, dikkatlı olmaları için onnara danıştı. Beyaz benekli yavru anasına sordu: Düşärsäm ne olacek, anacıım? Taa uçmaa becermeersin. Düşärsin, sakatlanırsın. Eer kanatlarını kırarsın, sora hiç uçamazsın. Bak, kardaş tilki, demin bän aldatıldığım için mutsuzdum. Sän dä yannış yaptıı için raat diildin. Şindi biri-birimizä inandık, dost olduk. Sonunda ikimiz dä hem sevinçliyiz, hem dä piiniri paylaşêrız. Bakınız, karşıdakı bayırın boyunda çiçek tarlaları var. Hem yöt-eşil akan bir derecik tä görüner. Ama orası pek uzak. Hiç tä diil. Haylaz-haylaz oturmaktan şansora kambur olmuşum. Baksana, arı demäk, uçmak demäk. Arılar gözäl erleri dolaşêr. Hem sport yapmış olacez. Hadi gidelim. İi fikir. Uçalım o zaman. Hem kendi balımızı kendimiz yapsak, ne islää olacek, ölä diil mi? Pek dooru söleersin, sarı vız-vız. Başkasının kendi terinnän kazandıklarını zorlan almak dooru diil. Biz, eşek arıları, çalışmanın hem paylaşmanın dadını bilmeliyiz. O zamandan beeri ileri haylaz-haylaz, işsiz oturmaktan üzleri gülmeyän, mutsuz yaşayan eşek arıların bir vakıttan sora suratları gülümsemää başladı. Kimileri türkü dä çalardı. Vız, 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 hadi, vız, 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 hadi, vız, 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 hadi. Bız, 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 hadi, siirettik bir parçayı da hepsimiz bölä bir solukta siirettik. Hepsimiz güldük, herkezi tanıdı olmalı kendi sesindä. Bän isteerim sölemää, ani bizim siiredicilär şansora esap aldılar, ani bu masallar, çizgi filmnär gagauzça seslendirdilär. Hem bu diil boşuna, çünkü İvan İvanına isteerim soruşumu baalamaa, vermää sizä. Bu masalların bir ideyası, ani uyandırmaa haves ana dilini üürenmää, ana dilindä lafetmää, hem bu masalların, bu çizgi filmnerin yardımınnan. Bu bir temel oldu buna. Annadın bu proekt nesoy başladı, neredän çeketti, baş neydi? Saa olasın, Alöna. Taa bir kerä selämleerim studiyamızda toplanan hepsi musaafirleri, sizi. Soruşunuza cuvap vermedän ilkin isteerim sölemää, ani o kadar gözäl bir atmosferada bulunêrız, ani içim içimä sıymêêr, deerlär gagauzça. Biz bir yıldan zeedä hepsi, kim oturêr burada studiyada, işleeriz. Ama hepsi ayırı-ayırı işleer. Biz seftä toplanêrız, sanki herkez ayırı bir şey annadacek, ama halizdän bilä hepsimiz ortaklık yaparak, gücümüzü, kuvedimizi koyarak te kısa parçaları siirettik çizgi filmlerdän, onnarı üzä çıkarabildik. Gagauziya radio televizionu çizgi filmleri rusçadan gagauzçaya çevirmää başladı 2016-cı yılda. Bunu sevineräk yaptık. Vera Nikolaevna yanımızda oturêr. Büük zaamet, çok kuvet, bilgilerini döktü bu işi yapmaa deyni. Ama büün toplandık altı eni çizgi filmi prezentaţiyasını yapmaa deyni. Onnarı türkçedän gagauzçaya çevirdik. Nesoy başladılar? Kocam bir avşam başladı, çaarêr kızını, gel buraya, Dilara, otur. Ya bak, gösterer türkçe. Ne gözäl ama renklär şıralı, rengärenk, ne gözäl animaţiyalar. Keşke gösterseniz Gagauziya radio televizionunda. Bän deerim, islää olacek, ama bizim uşaklar zor annêêrlar taa gagauzça, türkçä hiç tä sökämeyeceklär. De çevirin, naşey, deerim, çevirecez, ama ölä kolay diil, bizdä yok dublâj bölümü. Sän bilersin, nelär var televideniyada bizim. Ama bän onu susarak aldım. Deer, bak, ona te gözäl bu masalların kiyatçıkları da var. Onnar bölüm-bölüm. Da bän onu sölämedim ona hiçbir şey. Vera Nikolaevnaylan telefonlaştık. Yolladım, deerim, Vera Nikolaevna, tutunacınız mı bunnarı çevirmää gagauzçaya? Bän dä yardım edecäm. Beki naşeysa faydalı olacek. Vera Nikolaevna gözdän geçirmiş, deer, mutlaka yapacez. Bän bulacam vakıt, biz çekederiz, biz yapêrız. Bölelikle başladı bu çizgi filmlerin canlanması, gagauzça olması. Da isteerim saa ol sölemää, ani bütün bu insannar, ani büün burada, hepsi tuttu bir kenarcıından da biz büün mutluluklan siirederiz. Bu filmlär biraz başkalaşêr. Biz Veronikalarlan naşey çıkardık. Başkalaşêr, bizim sovet filmleri pek meraklı. Orada bir cümlecik sölener, muzıkacık çok. Burada da muzıkalı, ama türk dili biraz taa gelişmiş olduğu için, taa zengin, taa çok sinonim olduğu için cümlelär dä taa çok hem dä taa uzun. Bän sanêrım, ani bizdä taa olmadı ölä çizgi film, ani bir solukta bölä durmadan sölensin, akıcı gider burada cümlelär. Hem dä taa profesional uurda oldular, hem dä bunnar boş filmlär diil, bunnar dolu. O kadar gözäl adlamış avtor Suat Turgut, ani iilik aacı masalları, saa olsunnar, saa olasınız, bölä iilik aacı da bulmuşsunuz, o da aramızda bulunêr. Hem dä sanki bileriz bu çizgi filmleri. Te baktık, Tilkiylän Garga. Süjeti dä bileriz, maanasını da, ama çevirärkän biz esap aldık, ani biraz dönüşer, burada taa kalabalık olêr, taa çok bütün hayvan dostları çaarılêr, bu problemayı masaya dökerlär da sonunda, elbetki, iilik kazanêr. Ama avtor bu çizgi filmleri ölä yapêr, ani uşak annasın sebebi. Bu hayvancıklar ne yapêrlar dünnedä, ne soy fayda getirerlär cümneyä, daala, bizim naturaya. Hem dä üürederlär paylaşmaa, üürederlär dostlukta yaşamaa, üürederlär esaplı olmaa, üürederlär ayırmaa, neredä iilik hem dä kötülük. Bana kalsa, pek önemli çizgidän dönüşleri yapêr avtor, deyni bilgidän başka üürenmäk, estetika dolayını da gösterer, daaların gözelliini, hayvancıın becerikliini, biz kimi aaçların faydasını da bilmeeriz. Biz çevirärkän bu masalı, acaba neydi o ardıç aacı? O bizdä yok ölä aaçlar, bizdä büümeer, beki onun için adını da bilmeeriz. Ama onun faydası hem dä kuşlarlan baalantısını biz annêêrız çizgi filmi seyrettiynän, seslediynän. Onun için sanêrım, ani herkez söleyecek fikirini, ama bana kalsa, bu çizgi filmlär mutlaka faydalı. Mutlaka faydalı olacek uşaklara, diil sade uşaklara. Biz meraklandık, bu kadar gagauzça lafederiz, okuyêrız, yazêrız. Ani bän bildiim masalın bitkisinä etişmää istärdim. Acaba ne soy olacek, neleri oraya taa katacek avtor. Onun için gözäl bir iş oldu. Hep birliktä paylaşacez duygularımızlan da. Bän isteerim işitmää başkasından da, ne soy onnara geldi. Vera Nikolaevna, siz çok kuvet koydunuz, İvan İvanov biraz söledi, ama öncä siz işlediniz, sovet zamanından kalma çizgi filmleri çevirdiniz gagauzça, onnarı bizim küçük seyircilerimiz GRT kanalında gördülär, ama bu heptän bir başka işti. Türk dilindän çevirmää gagauzçaya. Ne soy işlediniz, ne enilikleri siz kablettiniz hem açtınız kendinizä deyni bu işi yaparkan? Şansora, nicä söledi İvanna İvanovna, bu proektin gerçekleştirmesi için o danıştı bana, teklif etti, danıştı, yalvardı, danıştı, Vera Nikolaevna, yapacez mı bu işi? Bän aldım, gözdän geçirdim onnarı. İsteerim sölemää, ani bän ölä bir kızgın insanım, ani bän tez tutunêrım iştän, soyup ennerimi dä, ama açan laf gider dilin ilerlemesi için, ozaman hiç tä ikilämeerim lafımı. Zerä bän çok kuvet koyêrım hem dä isteerim, ani bizim dilimiz ilerlesin, bizim uşaklarımız lafetsinnär gagauzça, işitsinnär, nesoy gözäl öter bizim dilimiz. Da onuştan bän hiç ikilämeeräk lafımı, büük kuvetlän, büük sevinmeliklän, büük kuvet koydum bu işä, da çekettim işlemää bu proektä. Çektim te bu insannarı hepsicini o proektä. Onnar da kızıştılar. Onnar da çok, çok kuvet koydular. Çok kuvet koydular. Annadılar, ani bu iş lääzımnı hem faydalı. İsteerim sölemää, ani türkçeyi sökmää birazcık bana taa zorcaydı. Ne kadar bilerim bän gagauzçayı, lafederim onda. Ama onnar birazcık başkalaşêr sovet çizgi filmlerindän. Ama bu filmlerdä cümnelär dä ölä düzülü, ani bizim gagauz dilimiz taa gözäl öter. Taa gözäl öter bu filmlerdä. Hem dä bu filmlär, söleyecäm, ani şansora biz başladık yavaş-yavaş, adım-adım taa üüsek kaliteli yapmaa. Üüsek kaliteli dediniz da, isteerim nışannamaa, ani Gagauziya radio televizion kompaniyasında yok maasus studiyalar, maasus tehnika bölä iş yapmaa deyni. O tertiplär, angıları büün var, o montaj masaları, angıları var, onnarın yardımınnan da, o mikrofonnarın yardımınnan da, ani maasus tehnika olsun yapmaa deyni dubläj çizgi filmlerä yok. Galina İvanovna, siz çıktınız karşı bu proektä, tehnika tarafından Gagauziya radio televizionu aldı üstünä bu işi. Nesoy geçti? Siz nicä kablettiniz müdür gibi bu proekti? Hem nesoy iş yapıldı tehnika tarafından, ne kolaylıklar lääzım oldular? Nu, elbetki, bu teklifi kablettim büük sevinmeliklän, zerä Gagauziya radio televizionu cümnä kompaniyası taa kurulduktan beeri büünä kadar koyêr çok kuvet gagauz dilin ilerlemesi için, onun insanın arasından bütündän hem doludan kullanması için. Bu haliz bizim davamız, hem dä elbetki uşakları ana dilinnän meraklandırmak için, mutlaka onnar için. Biz daima savaşêrız yapmaa programaları da bizim en küçük, en sevgili siiredicilär için. Şükür ederim İvanna İvanovnaya hem Vera Nikolaevnaya, angıları kendi zamanında, şindiyä kadar, ani 100-dän zeedä var şindän sora çevirilmiş çizgi filmi GRT-da, ama onnar, nicä sölendi, onnar hepsi rus dilindäydi, elbetki. Da sora çevirdik onnarı gagauz dilinä. Çizgi filmlär o ayırı bir dünnä. O, bölä deyecez, renkli bir dünnä, o gözäl bir dünnä, o masallı bir dünnä. Da uşaklar görüncä ana dilindä çizgi filmleri, elbetki, onnarda taa, bölä deyecez, haves peydalanêr, onnar taa haveslän başlêêrlar üürenmää ana dilini. Bän sanêrım, ani bu pek faydalı olacek, zerä biz, nicä dedim taa ileri, Vera Nikolaevna 100-ä yakın çizgi film çevirdiydi gagauz dilinä. Vardı birkaç çizgi filmi dä, angıları Gagauz radionun çalışannarı kendi kuvedinnän hep, da hepsini onnar toplayıp, biz bir diska verdik onnarı Gagauziyanın üüretim bakannıına. Onnar da kendi sırasında daattılar hepsini okullara hem uşak başçalarına. Bizä geldi şükür etmäk mektubu. İsteerim söleyim, ani bu şükür etmäk lafları, onnar diil sadecä GRT-ya, ama hepsi o insannara, angıları durdu bizim yanımızda, angıları yardım ettilär, angıları aldılar kendi üstünä bölä zor ükü, ama gözäl bir ükü. Bizim uşaklarımıza bölä gözelliklän etiştirmää ana dilinä, ani onnar taa da çekilsinnär, taa da üürensinnär. Çizgi filmleri, bän sanêrım, nicä küçük uşaklar beenerlär, ölä büük yaştan da insannar beenerlär. Bän kendim siirederim açan televizionu, görüncä çizgi filmi, oturêrım, bakêrım, brakêrım işlerimi, brakêrım, ama gagauz dilindä, ana dilindä olunca taa da havezlän. Elbetki, bu pek sevindirer, hem dä o soruşun başına dönüncä, ani bizdä dubläj studiyamız gerçektän yok. Bu da, elbetki, beki bizim çalışmalarımız taa da olaceydı. Biz taa da geniştän hem diil sadecä çizgi filmleri, ama artistik filmleri dä çevireceydik. Ama bölä kıtlıkta, bölä deyecez, ani bizdä yok bölä bolluk tehnika tarafından, bizdä yok ölä bolluk uzman tarafından. Çünkü hepsicii, kim katıldı GRT-dan bu proektä, onnar kendi işini yapêrlar, bu işlerä dä geçerlär ya avşamüstü, ya da dinnenmä günnerindä. Toplanêrlar, gelerlär buraya, kär Vera Nikolaevna da, onun var başka işi, ama bunnarı hepsini yapêr dinnenmä günnerindä. Bunun için isteerim çok saa ol sölemää hepsinä. İsteerim şükür edeyim İvanna İvanovnaya, ani tanıştırdı bizi bölä avtorlan, nicä Suat Turgut. Ona şükürlük lafları isteerim sölemää, ani o paylaştı bizimnän bu çizgi filmlerlän. Neçin? Zerä bizdä problema var Gagauz radio televizionunda, ani hepsini, ne biz koyêrız efirä, onnar lääzım kanona görä avtorluk hakları da olsun. Bu çok önemli, çünkü biz başka türlü yaparsaydık, biz bozacez kanonu. Ama şükür ederiz İvanna İvanovnaya, ani tanıştırdı bizi, ani bu avtorluk haklarınnan baalı soruşları çözäbildik. Da bölä işbirlik Türkiyeylän bizdä oldu bölä gözäl, hem renkli, hem faydalı, angıları diil sadecä üürederlär ana dilinä, ama terbiye ederlär dä bizim uşakları. Terbiye ederlär ölä gözäl duyguları, ani lääzım olmaa birlik, ani lääzım bu dünnedä dooruluk olsun, ani lääzım bu dünnedä dostluk olsun. Hepsi ne gözäl duygular var, onnar hepsicii bu çizgi filmdä üüredilerlär. Galina İvanovna, sölediniz, ani dubläj odası yok, maasuz tehnika yok, ama GRT-da var üüsek uurda uzmannar, angıları tehnikasız da bu işleri yapabilirlär. İvan İvanovna, Galina İvanovna nışannadı, ani tanıştırdınız Suat Turgutlan. Nesoy tanıştınız? Sölediniz, başladınız annatmaa, ani gördü eşiniz hem kızınız bu çizgi filmneri. Sora nesoy siz çıkabildiniz avtora? Çünkü dooru nışannadı Galina İvanovna, ani büün bölä isteyip tä, isteyän filmi ya da çizgi filmi almaa, erleştirmää yayına, kanonnar var, onnarı lääzım bakmaa, hem avtorluk kanonnarı da lääzım bakılsınnar. Bän kendim taa Suat Turgutlan, avtorlan buluşmadım. Bir toplantıda, bir gözäl, deyim, oluşta kocam tanışmıştı. O da paylaşmış kendi işlerindän. O da bakêrım avşamnarlan, açêr, bakêr, ne gözäl, ne meraklı, bizä dä siirettirer. Biz dä tutunduk da bölä çıktı. Ama Suat beylän telefonda sadecä lafettik. Ama bununnan sade durmayacez. Bu, dediim gibi, bu masalcıklar, bu çizgi filmlär, o hazırlêêr onnarı kiyatlarda da, küçük kiyatçıklara da. Bunda da durmêêr, teklif etti kendi yardımını ileriyä dooru. Biz şindi bilim merkezindän dä lafettik İrina Anatoliyevnaylan. Verelim birkaç gagauz kahramanı, ani Suat Turgut yazsın onnar için uşaklara görä annatma, kullanarak uşak psihologiyasını, uşaan kafa algılamasını, uşaan bakışlarını, yaş zamanını. Deyelim ki, Gagauziyanın ilk prezidenti, Gagauziyanın bilim insanı Mariya Vasilyevna Maruneviç ya da Stepan Topal, Andrey Galaţan, gagauz kahramannar için uşaklara deyni annatma. Bölä küçüktän uşaklara tanıdalım gagauz halkın ileri gelän insannarını. Bu ikinci adım olacek. Ama çizgi filmlär dä çok var, onnarın sayısı. Biz büün toplandık, neçin bölä kalabalık, o kadar diil önemli, ani beş mi, altı mı çizgi film, ama ne kadar önemli bu izmet bizim ana dilimizin ilerlemesinä dooru da. Biz bunu başladêrız sizinnän bilä, küçük uşaklara vereräk bu bilgileri. Bu önemli. İvan İvanovna, sölediniz, çizgilediniz. Hem isteerim sölemää, ani Suat Turgutun çok zengin bir yaratma yolu var. Anılêr o Türkiye devletindä onunnan, ani o diil sade yazsın bu kiyatları ya da bu masalları, ama onnara animaţiyalı yazêr. Çok gözäl hem renkli kiyatları var. Siiredicilär, kim isteyecek taa derindän, elbetki, bakmaa var nicä internedä girip açsın. Siz buluşmadınız avtorlan, İvan İvanovna, ama bizdä var bir sürpriz. Avtor verdi bizä bir intervyu, angısını biz isteeriz şindi koymaa, bakmaa, ne söleer Turgut bey bu gözäl proekt için. Esenlik olsun sevgili kardeşlerime. Sizi sevgiyle kucaklıyorum. Dilerim bir gün yüz yüze de tanışacağız. Bunu gerçekten çok istiyorum. Masallarımın Moldova'da film olarak yayınlanması beni çok mutlu etti. Daha güzel çalışmalar da yapıyorum. Özellikle çocuklarımızın örnek alacağı rol model kahramanlar. Rafet Bey'in de desteğiyle en kısa sürede bu konuyu da sonuçlandıracağız. Size şunu hatırlatmak isterim. Biz tarihi on binlerce yıl öncesine dayanan büyük Türk milletiyiz. Biz öz kardeşiz. Kanımız, canımız bir. Ve en önemlisi hatırlamamız gerekenler. Bir ağaç kökleriyle vardır. Kökü olmayan bir ağacın dalı da olmaz. Dolayısıyla tarih bilincimiz olmalı. Geçmişimizi bilmeliyiz. Çünkü tarih şudur. Geçmişin geleceğe haykırışıdır. Tarih diyor ki bize, ders al. Eğer almazsan aynı acıları bir daha yaşarsın diyor. Ve Atatürk'ün güzel bir sözü var. Diyor ki, "Milli benliğini bilmeyen milletler yok olmaya mahkumdur." Bu nedenle çocuklarımıza değerlerimizi aktarmalıyız. Çünkü her millet yeni kuşaklarla bir daha doğar. Biz sahip olduğumuz değerleri çocuklarımıza aktardığımız kadarıyla varlığımızı sürdürebileceğiz. Yaklaştı Suat Bey, bakma, buradaysınız, studiyadaysınız mı hepsimiz? Bölä gözäl, gözäl, gözäl annattı. İvanna İvanovna, genä isteerim dönmää sizin işinizä. Bilmeerim, GRT kanalında sizinnän taa çok buluşêrız, hem pek çok proekt GRT kanalında sizin yardımınızlan gerçeklener, ama bu proektlerin yanında sizi hadileştirän bir insan var, o sizin eşiniz. Annattınız, ani ondan başladı, o verdi gözäl bir fikir, o buluştu Suat Beylän. Büün Rafet Bey bulunamadı bizimnän birliktä studiyamızda. Elbetki, onun da danışması var bizim musaafirlerä, ama bunnarı aylä olarak, bir ekip olarak nesoy yapêrsınız acaba? Bizim ayledä artık başka türlü işlär yok. Bizim ayledä iş lafediler, çizgi film, proektlär, yol, köprü, park, muzey, gagauz dili, sözlük, şindiyä kadar çok yıl GRT işlerini ilerletmää savaşardık. Ani Gagauziya radio televizionu olsun bir temel, neredä toplanacek insannar da, elbetki, başka dilleri dä lafedeceklär, ama buradan ötecek gagauz dili. Ani herbir yaşayanın olsun kolayı kendi dilini ilerletmää. Bunu tehnik tarafından yardım etti yapmaa, ama ileriyä dooru başka konulara dokunêrız, onnarı savaşêrız ilerletmää. Onun için kendisi içindä incä zanaat dolu olan bir insan, tehnika uurundan kendi zanaatı olsa da, onun için bizim görmediimiz, benim görmediim işleri dä esap alêr. Onnarı söledincä dä biz savaşêrız onnarı etiştirmää uşaklara. Büük insan beendiysä o renkli çizgi filmi, uşaklar taa da beenecek. Onun için biz bunu istedik paylaşmaa. Bakın Suat Beyin annatmasına. Uşaklara annatır gibi, herbir cümlä etişsin, annaşılsın. Diil sade yazdı, braktı, gitti. Ama o yazısını gösterecek da o uşaa annayana kadar duracek yanında. Da o kalsın aklında isteer. O adamın neeti bu. Bän dä sanêrım, ani o büük terbiya etmä işini yapêr. Rafet Bey, söledim, bulunamadı büün studiyamızda, ama ondan da var bir video danışmamız. Şindi teklif ederim, birliktä bakalım, sora ilerledecez lafımızı. Ankara'dan herkese çok selam. Bugün burada dünyayı değiştirecek masallar, İyilik Ağacı Masalları çizgi filmlerinin prezentasyonu için toplandık. Bu masallar çocuklarımıza La Fontaine masallarında olduğu gibi birbirlerini kandırmayı, kurnazlıkla birbirlerinin elindekini almayı değil, yardımlaşmayı, dayanışmayı, ahlaklı olmayı öğretiyor. Bizim ahlaklı çocuklara, gelecekte de ahlaklı büyüklere ihtiyacımız var. Bu masalların tasarımcısı, yazarı, çizeri, değerli kardeşim Suat Turgut. Bir tesadüf üzerine tanıştığım Suat Turgut Bey, sağ olsun, Gagauzya ile olan ilgimi öğrendiği vakit bana bütün masallarını, bunların yanında yazdığı tüm eserleri Gagauzcaya çevirebileceğimizi ve bunlar için hiçbir telif hakkı istemeyeceğini ifade etti. Yani hepsini kullanabilirsiniz dedi. Biz de bu amaçla ilk altı çizgi filmle başladık. Ümit ediyorum, bundan sonra da devamı gelecek. Bu çalışmada büyük gayret gösteren Gagauz Radyo Televizyonu çalışanlarına ve yine radyo ve televizyona dışarıdan destek veren arkadaşlarıma. Saa olsun Rafet Bey, da ani buldu kolaylık bizä bu danışmayı yazmaa, uşaklara danışmaa. Bän isteerim taa bir kerä çizgilemää, ani bu proekt o diil bir kişilik bir proekt. Bu proekttä kocaman bir ekip, kocaman bir komanda işledi. Hem ayırılêr onunnan, ani bölä baalı, toplu biri-birlerinä. İvan İvanna dedi, ani seftä toplanêrız birliktä, ama telefon baalantıları olmalı, bilerim, ani telefonnar kızardılar, gecelär, gündüzlär hepsi bir oldular. Vera Nikolaevna, sizin omuzlarınıza gerçektän büük bir ük bu proektin gerçeklenmesindä düştü. Siz seslendirmäk işindä pek çok vakıt hem pek çok kuvet koydunuz. Hem isteerim sölemää, ani bu masal sırasında, bu masalların sıralarında siz diil bir personajı sade seslendiräsiniz. Siz birkaç personaj seslendirdiniz. Zordu mu geçmää birisindän öbürünä? Neredä bulêrsınız siz bu sesleri içinizdä? Neredän geler onnar acaba? İlkindän isteerim sölemää, ani benim profesiyam o. O benim profesiyam. Da bän çok beenerim o zanaatımı. Beenerim pek çok. Da onuştan var zorluk, te ani diiştirmää sesini, neredä taa kalın ses, neredä taa incä seslän oynêêrsın sesinnän, o zorca. Ama bän şansora nicä dä söledim, bu benim var bir sevgili zanaatım. Çizgi filmlerin seslendirmesi, o benim var ikinci yaşamam. O var benim, ana, bana nicä bir soluk. Onuştan bän kablederim çok mutluluk bundan da bana görünmeer bişeycik zor. Ne baalı bu işlän, onnar bana yok zorluk. Bän yapêrım onu, insan açan yapêr bütün üreklän, ona zorluk görünmeer. Ama bölä bir personajı seslendirärkän, sora geçmää öbür personaja nesoy olêr? Durgunêrsınız, biraz dinnenersiniz, ne bileyim, öbür personaj için düşünmää başlêêrsınız. Yapêrız ölä, ilkin seslendirerim bir personajın laflarını, sora birazcık dinnenerim, sora geçerim öbür personaja. Neçinki çekedärsek birindän öbürünä atlamaa, orada olacek birazcık taa büük zorluklar. İnsannar kendileri metodikayı düşünerlär, nasıl yapmaa. Kimsey üüretmeer onnarı, onnar kendi kolayını bulêrlar. Şükür, ani ölä uzmannar var, angıları kendileri çıkêrlar, bu işi gerçekleerlär. Nicä dä sölendi biraz öncä, gecelär hem gündüzlär bir oldular proekt gerçeklenincän, dinnenmä günnerindä, dinnenmä günnerin birisindä, elbetki, bizim kameramanımız da bulundu studiyada, neredä seslendirdilär bu çizgi filmneri. Hem bän şindi teklif ederim, hepsinizä siiredelim, nesoy geçärdi bu iş, bulunalım o studiyada, bakalım, nesoy yapıldı montaj, da ötää dooru ilerledecez lafımızı sora. Ağaçları kesip, panayırda da satacam. Böylelikle para kazanacam. O zaman budarsınız, canımız o kadar yanmaz. Dar ayaklı olarsan, sora kendin gavur olursun. Yabanısa. Verimni toprakları alıp götüreceklär. Yaamur yaamarsa, toprakta er. Lääzım mı ev tertipleri, dolaplar bizä? İslää, annadım seni. Onuştan şindi yan dallarını budamaa isteerim. Всем привет, меня зовут Дмитрий Константинов, я работаю музыкальным редактором на радио Гагаузии. Но мне выпала интереснейшая возможность попробовать себя видеомонтажёром и поработать над дубляжом мультфильмов. Мы взяли турецкие мультфильмы и перевели их на гагаузский язык, сделали дубляж и создали, ну, можно сказать, новый продукт, новый для нас, в том числе и в техническом плане, потому как раньше этим мы не особо занимались. Точнее, были проекты, но мы переводили в основном советские мультфильмы. Теперь же мультики стали ярче, краше, ну а персонажей стало больше, голосов стало больше, и я думаю, что мультики очень понравятся нашим телезрителям, в том числе юным и маленьким. Diil sade küçüklerä bu çizgi filmlär sevileceklär, ama ana-bobalar da büük hodulluklan hem büük havezlän siirederlär GRT kanalında yayınlanan çizgi filmneri. Dmitriy, sän dä diil bir sıra, diil seftä işledin bölä işlän, ama isteerim çizgilemää, ani montaj yapması o en zor etapların birisi bana kalsa. Çünkü herbir noktayı, herbir intonaţiyayı, herbir lafı, kimär sıra olêr, ani 10 kerä dubl yapêrlar, seslendirmää, sän onnarı hepsini lääzım sesleyäsin, erleştiräsin, yapasın. Sana nesoy işlenildi bu proektlän? Ну, во-первых, всем здравствуйте, хочу сказать, и рассказать о том, что поблагодарить Иванну Ивановну, Веру Николаевну за то, что привлекли меня в этот проект и дали такую возможность, как я и сказал, вот в видео. Потому как видеомонтаж изначально для меня был, наверное, чем-то вроде хобби такого. Мне всегда это нравилось, то есть ещё со школы заниматься каким-то съёмкой, монтажом. Вот. А здесь поступило предложение, мы сможем это сделать, дублировать, записать, всё, то есть понимая, что возможности, в принципе, они есть. То есть сказать, что у нас нет профессиональной студии дубляжа, это так, но главное, наверное, когда есть желание, есть микрофон, можно записать. И в целом, имея компьютер, сейчас можно сделать очень многое. И мне эта идея очень понравилась, и я скажу, что многое я, допустим, для себя узнал в процессе. Были какие-то сложности, сейчас есть интернет, можно посмотреть, можно быстренько найти решение и, собственно, сделать ту работу, которую мы сделали. Поэтому было несложно, было, наверное, несложно, потому что интересно. Эти все записи, да, самый большой, наверное, процесс — это когда мы записываем голос. Действительно, есть два дубля, три, четыре, пять иногда. А потом это всё нужно отслушать и выбрать лучшие дубли. И уже потом я уже остаюсь один, и этот голос просто уже накладывается на картинку, и уже такой, уже более такой финальный этап. А изначально вот всё это прослушать, ну, это очень интересно на самом деле. Olaydı sovet vakıdı, soraceydım, kaç metra plönka harcadınız bu işleri yapmaa, ama kaç saat oturdunuz iştän sora bu işleri yapmaa deyni. Şükür, ani plönka yok. Dmitriy bizdä lafetmeer gagauz dilindä, ama taa birkaç kerä İvanna İvanovna onu taa birkaç kerä bölä proektlerä çekärseydik, Dmitriy başlayacek gagauz dilindä dä lafetmää. Да, я вот хотел сказать как раз по этому поводу, что var nicä söleyim gagauzça, ama есть какой-то, ну, все знают про языковой барьер. Когда я всё понимаю, я вроде бы могу сказать, но пока ещё немного, наверное, стесняюсь. Но придёт время, обязательно заговорю, наверное, услышите. И вот ещё такой момент по поводу вот всей этой работы. Вроде бы я скажу, наверное, со стороны образовательной, что мы же часто измеряем вот, допустим, уровень жизни, там, мы на одного человека, да, то есть как один человек, допустим, живёт. Вот в данном случае я могу сказать, что как этот проект повлиял на одного человека, то есть на меня, я действительно подтянул знания гагаузского языка. То есть выучил какие-то там крылатые выражения гагаузские, вот потому как это всё было, перевод был адаптирован под гагаузский язык. И для себя я вот много слов выучил, и это всё учится намного легче, когда ты смотришь мультик, смотришь фильм или делаешь этот продукт. Поэтому я думаю, что кто будет смотреть эти мультики, дети в особенности, наверное, всё-таки это будет очень полезный, образовательный в первую очередь момент. Senin en sevdiin personajı angısını seslendirdilär? Var mı? Sevdin mi? Bölä bir personaj oldu mu sendä? Да, в целом все были очень интересные, разные. В особенности вот умение Веры Николаевны перевоплощаться и голоса менять. Вот Андрей Кириллович тоже там вот дерево, этот дуб, вот, когда, в общем, когда увидите мультик, да. Ардыч Аджи, да. Вот, очень интересный вообще голос у Андрея Кирилловича, и он очень лёг тоже под... В общем, все персонажи были подобраны классно. И я думаю, что зрители оценят сами мультфильмы. И внешне, да, был похож. Andrey Kirilloviç, o zaman geçeriz. Bölä proektlär gerçeklenerlär incä zanaat ustaların becermeklerinnän, isteerim sölemää. Ani Andrey Kirilloviç, sizi Gagauziyanın yaşayannarı şindiyädän bilärdilär nicä bir türkücü, muzıka yazêrsınız, piyesa yazêrsınız, ama bu taraftan siftä açıldınız siz Gagauziyanın yaşayannarına deyni, GRT kanalının komandasının yardımınnan bunu yapabildilär. Sizä nesoy işlenildi bu proektlän? Duydunuz mu kendiniz bu aaç gibi? Bizim yaymanımızın biraz da te oldu. İsteerim saa ol demää sizä dä, İvan, sizä dä, avtora da, yani hepsinä. Konkretno isteerim sölemää te bu masallar için. Biz bilärdik, Krılov nicä yazmıştı Tilkiylän Gargayı. Orada naşey o üüreder, ani açma aazını. Açan seni methederlär, pek kaldırma burnunu, annêêrsın. Bunu annadêr orada. A burada annadêr başka. Ani ya biz paylaşalım da dost olalım. Bu avtor çevirmiş onnarı başka rusla, başka yola. Da bän sanêrım, ani bu islää bir bereketli iş. Nesoy yapabildiniz, nesoy çevirebildiniz, duydunuz kendinizi aaç gibi mi? Nesoy kabledebildiniz? Dalêrsın küçüklüünä. Nicä söleyim, savaşêrsın yapmaa. Ama siz seversiniz mi çizgi filmleri siiretmää bölä, hergünkü yaşamı? Küçükkän bän 10 yaşındaydım, taa açan bizä ilkin televizor aldılar evä. Yoktu bunnar. Babu annadardı masal. Biz seslärdik dä düşünärdik, ani nasıl bu olsun. A şindi hepsi elimizdä. 1,5 yaşında uje basêr kompyuterä. Ama telä çizgi filmlär açan taa zeedä olacek, taa ii olacek uşaklara da. Biz hazırladık bir parça bu çizgi filmdän, neredä bu aaç lafeder sizin sesinizlän. Şindi teklif ederim bakalım, sora biz ilerledecez studiyamızda lafımızı. Seläm, karga kardaşım. Ne gözäl bir gün büün ama. Senincä dä ölä mi? Karga kardaş, bu gözäl gündä bir türkü çalsana da şennenelim biz dä, ha? Güneş ışılar, kelebeklär uçuşêr. Garganın aazında bulunan piinir düştü. Andrey Kirilloviç, bu parçada gördük, tilki sizin sesinizlän lafeder. Aacı başka parçada görecez. İstärdiniz nesä doldurmaa? İsteerim doldurmaa, taa birkaç laf sölemää bu iş için. Sanêrım, ani käämil bir iş, önemli. Hem dä bizim te bu dal, fidancıkta bu iilik aacında taa dört dal paka var. Şindilik, bän sanêrım, o taa dallaşacek, genişlenecek, olacek bir büük bir fidan, ani hepsinä olsun ii bundan. Umutlanêrız, ani bölä mutlaka olacek. Taa bir seslendirici, angısı pay aldı bu proektä, hem isteerim sölemää Tatyana için. Tatyana, sän dä aktiv pay alêrsın GRT kanalında uşaklara deyni bişey eni, bişey gözäl, bişey faydalı yapmaa. Sana deyni nesoy işlenildi bu proektä? İsteerim sölemää, ilk ani açan Vera Nikolaevna teklif etti bu proektä, söledi, ani var, olacek çizgi filmlär, angılarını geçirerlär türk dilindän gagauz dilinä, da var personajlar, angılarını lääzım seslendirmää. Bän biraz korkuylan alındım, neçinki bölä erdä taa yoktur pay aldıım. Ama Vera Nikolaevna deer, sän, bän sana teksti yollayacam, sän oku, da biz deneyecez, olarsa da islää, olmasa da gidecez ötää dooru, ama bileräk Vera Nikolaevnayı, o açan alêr kendi kanadının altına, orada yokunca olmasın. Senin en sevgili personajın? En sevgili, herbir personajı bän sevdim, hepsi bana deyni sevgili, neçinki herbir personajı kendindän salıverersin, nicä deyecez. İlk film birazçık bölä taa korkuylan gitti, neçinki seftä bu uurda, bu bölä proektä bän pay alêrım. Ama sora Vera Nikolaevnanın yardımınnan, çok saa olsun, yavaşçık, yavaşçık biz ilerledik ötää dooru. Da gitti nicä ilincecik. Pek gözäl. İsteerim çok saa ol demää İvanna İvanovnaya bölä ideya için. Vera Nikolaevna, ani inandı da aldı kendi kanadının altına da bölä proektä bizi çaardı, deyecez, ani biz katıldık. A, Tatyana, sän uşaklarlan da öncä işledin. Senin bakışına görä, ne kadar faydalı bu proekt olacek, bu çizgi filmlär, bu masallar olaceklar uşaklara deyni? İsteerim sölemää, ani filmlär pek çok maanalı. Da bana gelsä, bän te kendim ilk sıra siirettim onnarı türkçä. Da annamêêrım hepsinin lafları türkçä, gagauzça, nicä deyecez, islää bilerim. Ama türkçedä hepsi annaşılmêêr, ama filmleri siirettikçä onnarı sadecä var nicä annamaa, ölä siiredärkän kartinkaları, deyecez, ani önündäykän ne onnar yapêrlar, sadecä ölä onnarı var nicä annamaa. Bölä gagauz dilindä, sanêrım, ani taa kolay olacek annamaa. Filmlär çok maanalı hem dä çok faydalı. Neçinki var çok islää nasaatlar, angıları büünkü gündä lääzım bizim uşaklara. Gerçektän o prinţiplär, angılarını biz söledik, dostluk, paylaşmak, yaşamaya inan, sevmää biri-birini. Sevmää biri-birini, onnar hepsicii bulunêrlar büün temeldä, hem herbir ana-boba savaşêr vermää kendi, ayaa kaldırmaa kendi uşaklarını. Tatyanaylan da var bir parça çizgi filmdän. Şindi teklif ederim onu siiredelim. Bakalım Tatyananın sesini, Tatyananın personajını, sora ilerledecez lafımızı. Baa, hayır olsun hepsi er üzündä yaşayannara, hayır olsun hepsinä, yaşamak verän suya, topraa, taşlara, havaya. Sabaa hayır olsun, gülümsä yaşamaya ki yaşamak sana gülümsesin. Sev kendini ki seni sevsinnär. Mutluluk baaşla ki mutluluk zeedelensin. Yaşamak pek gözäl, eer gözäl bakarsan. Vokal tarafından da Tatyana kendisini burada biraz taa ilerletmää. Pek gözäl. Sabaa hayır olsun dedi dä, bölä bän dä geçirdim fikirimdän. Bakmışım, GRT kanalın komandası hayatlarda gezärkän çizgi filmnärlän türkü çalêr. Tatyana, türkü çalmak vokal tarafından kim işledi seninnän? Hepsimiz bilä, bütün komanda siirettik nicä türkçä variantı, da gagauzça da savaştık, ani biraz benzesin deyni. Ama diil bir sıradan. Birkaç dubl. Zavallı Dima, bir-iki. Я не помню, но, скорее всего, переписывали Да, да, да. момент. Но всё получилось здорово, да. Раз 10. Главное, финальный вариант очень. Yine omuz gözäl. Biraz profesional deyni gözäl. Bän Tatyanayı sevindim görmää. Ekrannarda avşamleyin uşaklar bekleerlär, Tatyana çıksın programaya, ama birkaç köyä gittim geçän afta da, bilmeerim, neredän geldik GRT-ya. Ama masallar için deerlär, bu tatlı uykular, tatlı düşlär mi? Tatlı düşlär. Programasında deyip göstermeerlär çizgi filmleri, okuyêrlar masalları. Neçin ölä yapêrlar? Bizä koysunnar çizgi film. Galina İvanovna, sizä seläm yollêêrım küülerdän. Masalları okumayın, gösterin çizgi film, isteer insannar. Bunu biraz taa sora Alönaylan geçeceydik, çünkü cuvap vereyim, soruş geldiynän, biz GRT kendi işimizi cümnä kompaniyası olarak, nicä söledim programanın başlantısında, ani kanona görä lääzım getirelim. Bir kanon var, o Gagauziya radio televizionun çalışması için, angısı bizdä Gagauz erindä işleer, hem taa bir kanon var Moldovada, audiovizualnıy kodeksi, ona görä dä biz lääzım çalışalım da, onun 19-cu statyasına görä biz hepsi filmleri, hem artistik, hem dokumental, hem çizgi filmleri lääzım altyazıları, subtitr olarak ölä kolverelim efirä. Onuştan da, açan geldi sıra, onnarı çevirdik gagauzçasına, islää, gözäl. Hem dä bizdä var hepsi çevirili çizgi filmleri, ama biz çıkardık onnarı efirdän, zerä bizä koordinaţion soveti bizä ceza koyêr onun için. Da o üzdän dä geldi sıra, ani bu çizgi filmleri biz sora türkçesindän gagauzça, gagauzçasından rusça, rusçasından da moldovanca, onnarı yalvardık, Maya Grigorevna çevirsin. O da, çok şükür ederiz, Maya Grigorevna, çekettik titrlar için dä lafetmää. Maya Grigorevna işledi, titrları çevirdi, bu çizgi filmleri devlet dilinä, sora onnarı yaptılar maasuz tehnikanın yardımınnan, o titrları koydular. Майя Григорьевна, как вам работалось в этой команде и с этим проектом? Для вас это новый опыт? Нет, наверное, для меня не новый заниматься переводами, но мы с Галиной Ивановной остаёмся после работы. Она переводит с турецкого на русский, я с русского на румынском, на молдавском, на государственном языке, как хотите, так и называйте. Но стараюсь, чтобы переводы были очень похожи с оригинальными, потому что мультфильм озвучен на гагаузском языке. Там очень подробно всё рассказывается, рассказчик все моменты рассказывает в этом мультфильме. Что мне понравилось, что они очень красочные, очень необходимые для наших детей. И благодаря, наверное, титрированию смогут не только дети гагаузской национальности, но смогут и дети молдавской национальности тоже смотреть эти фильмы. Дима говорил о том, что эти фильмы носят такую образовательную цель, я бы сказала, они не только образовательную, но и воспитательную цель, потому что детишки, когда смотрят фильмы, я вот сужу по своей внучке, они наверняка становятся героями этими фильмами, они очень эмоциональные, они хотят быть похожи на эти герои. И эти мультфильмы обучают, чтобы дети были добрыми, чтобы они могли поделиться друг с другом. И для того, чтобы чего-то достичь в жизни, надо пройти какой-то определённый путь. Надо работать очень много, надо делать всегда добрые дела. И вот этот мультфильм, который мы перевели, ты должен верить в себя, иметь веру в себя. И как родители, да, скажу, как родители обучают своих детей. И ихняя мама очень переживала за них. Поэтому детишки должны знать, что родители очень переживают, что родители хотят, чтобы они стали хорошими, чтобы они добились, чего они хотят. И поэтому, ну, такие добрые, добрые мультфильмы, я бы сказала, там ещё какой-то философский, наверное, есть такой характер философский в этих фильмах. Большой труд, большой труд, и это помощь для детей. И мне очень, как, я очень рада, что они на гагаузском языке, что детишки утром, когда просыпаются, могут и смотреть эти мультфильмы, могут учить язык, гагаузский язык. И хочу поблагодарить Иванну Ивановну, потому что она всегда вкладывала частицу души для своего народа. Будь это мультфильмы, или там издание книг, или помощь нашему каналу, она всегда переживала и старалась что-то всегда делать, такие добрые, добрые дела. И вот эти мультфильмы, это она тоже подумала, что надо и детям помочь, чтобы дети могли изучать гагаузский язык, потому что он очень красивый, очень мелодичный. И я, например, когда слушаю эту речь, как сказала, что гагаузы должны любить свой язык, должны его развивать, чтобы он не исчезал. И, наверное, вот эти мультфильмы частичку для развития гагаузского языка. Галина Ивановна, Майя Григорьевна söledi onun için, ani geneldän aldıynan etapı türkçedän çevirildilär gagauz dilinä. Sora siz gagauz dilindän çevirdiniz rus dilinä. Rus dilindän dä Майя Григорьевна çevirdi devlet dilinä. Bu gerçektän pek büük bir yol, hem pek zor, gerçektän bir ton hem diil bir gecä işi. Kalsın maanası da, nicä lääzım. Maanası da hepsini korumaa, yapmaa. Bu pek zor, zerä bän dä yalnız bunu yapmêêrım. Bän telefonda ya da telegramda yazışêrız. Ya İvan İvanovnaylan, ya Vera Nikolaevnaylan, ne demäk istediniz bununnan? Ani rusça nicä taa islää. Burada kollegalarıma sorêrım, nicä taa islää rus dilindä olacek, ani sora da çevirincä hem maanası kalsın, hem dä gözäl olsun. Diil sade gagauz dilindä, ama bizim devlet dilimizdä dä yazılar dooru hem maanasını kaybetmeyeräk bölä dä kalsın. Gerçektän diil kolay bir iş. Bölä ilk kerä yapêrım hem ilk kerä sarıldım. Ama hep kadar ii bir iş. Biz şindi Vera Nikolaevnanın için güleriz, deyni biz çoktan bu işi yaptık. Biz raatladık şindi. Galina İvanovna rusça hem dä moldovanca zeetlänilär. Onun için onnar tutêr aklında hepsi cümleleri. Yazık, yazık, ama var bu problema, çünkü deerim, ani var audiovizual kodeksi, angısına görä bütün devletin radio hem televizion kurumnarı çalışêrlar da biz ona lääzım uygun kendi işimizi yapalım. Çünkü başka türlü biz o, ne yazılı o kanonda yapmarsaydık, bizdän alaceklar liţenziya da biz sora hiçbir şey ne gösterämeyecez, ne dä radioda seslendirämeyecez. O üzdän dä biz lääzım mutlaka yapalım. Açan söledilär, ani artık gözäl başardık bu proekti. Geldi sıra onnarı göstermää bizim efirimizdä. Deerim, ama rumun dilindä yok, bän onu yok nicä koyayım efirä. O üzdän biz sıktık kendimizi, çabuk-çabuk, hızlı-hızlı savaştık onu çevirmää. Ani bu işi dä şindän sora neredäysä bitireriz. Sanêrım, ani en yakın zamannarda bizim küçük siiredicilär hem büük dä siiredicilär büük havezlän, büük meraklıklan onnarı göreceklär, çünkü gerçektän gözäl bir iş yapıldı. Angısı, bän sanêrım, ani diil lääzım durgunsun, angısı hep bölä ilerlesin dä hepsimiz biz dä kär nicä o çizgi filmlerdä, ani birlik Dostluk bu, onnarı yapınca, zerä haliz bu duygularlan biz büünkü programayı da yaptık. Bu duygularlan biz büünkü studiyayı da düzdük. Zerä hepsimiz burada koyduk kendi kuvedini, ani bu aaç ta olsun bu studiyanın ortasında, ani bu koltuklar da olsun. Zerä GRT-da, tabii ki, biz büün en büük Gagauziya radio televizion kompaniyası avtonomiyada. Ama da genä yok ölä, nicä bän söledim, bolluk. Geler sıra birisinä yaklaşmaa, bir istemää, ani bir taa uygun, taa gözäl programalar olsun, taa renkli, taa şıralı. Şükür Allaha, ani var ölä insannar, angıları hiç düşünmedän yardıma gelerlär. Bölä iş yapêrlar. Prosto keseyim lafınızı. Te bu çizgi multikleri, bunnarı te kim dä onu görecek, anlayacek, lääm yardım etmäz. Orada sade bir türkü, te bir tanä türküsü sade yapêr. Onu istä ölä yazmaa, yazamayacan. Ölä uydurmuşsun tanışı. Ani te, deyecän ki bu Ölä dä var. Ölä dä lääm olsun. İlk variant öläymiş dä. Ne, nu, pek gözäl. Bän söleyim sizä, ani onu savaş yazmaa, notunu yazamayacan öncä. Biz bir çizgi filmi Kurbaa için ölä yolladık avtora, Suat beyä. Siz bilersiniz, o deer, siz taa islää yapmışınız, orada, deer, bän unutmuştum uvak demää, deer, sizin aktörlar, kim orada yapêr, onnar onu yapmışlar, deer, bizdä o yoktu. Sora aradık, neresi o moment, ama Maya Grigorevna söledi, ani filosofiya da var. Bän hep bekleerim, ani hepsini söläsiniz. Çünkü bana mı ölä geler, ani gerçektän dä her taraflı, derin maanalı çizgi filmlär. Çünkü biz şindi düşüneriz, ani bir küçücük karımcanın ne kadar kuvedi varmış, ne kadar o çalışkanmış. Bir kurbaa, o nedän o küsülü durêr kurbaa, biz hiç yaşamamızda düşünmeeriz dä, neçin kurbaa küsülüymüş. Osa o mutsuzmuş, ama mutlu olsun deyni ne lääzım yapmaa, çizgi filmdä annadılar. Ну, я сказала ещё положительное то, что все мультфильмы вот такой счастливый конец. Сколько мы переводили, потому что есть некоторые сказки в молдавском языке. Ну, например, вот этот мультфильм «Лиса и ворона», когда лиса у вороны отобрала кусок сыра, в молдавском языке так и заканчивается. А тут нет, все начали переживать, что лиса неправильно поступила, и всё, и в конце лиса и ворона помирились, они поделили этот кусочек сыра, и вот такой счастливый конец. И практически вот всё, что мы переводили, там всё заканчивается так, счастливый конец, по-доброму, что дети должны быть добрыми, что должны поделиться, что это, наверное, тоже вот такой поучительный для детей мультфильм. İlk gözlemä olarmış ya, toparlanarmış ya, yanarmış. Bizim gözlemä oldu pek gözäl. Bravo. Andrey, bunu gözlemä için sölediynän, Andrey Kiriloviç GRT-da ilk Kot Matroskini biz hep çok kablettik. Uğradım da yayvanını bildi. O, bu gidecek, hadi gitsin. O yüzdän oradan da çekettirildi. İvan İvanıç söledi, ani avtora yollamışlar bir parçacık da, demiş sizin aktörlar orada, ama isteerim sölemää, ekipimizdä, takımımızda yok profesional aktör. Onnar hepsi bizim Vera Nikolaevna, teatroculuktan. Teatroculuk tarafından, ama öbürlär hepsi bölä hergünkü yaşamak, hergünkü iş, GRT-da çalışmak, türkü çalmak, bu kendi becermeklerini kullandılar. Bu gagauz insanın harakterinin becermekleri. Zorda, kolayda hepsi işleri yapmaa bütündän. Nedän söleeriz, ani bizdä dubljaj yok, ama biz yapabileriz. Tehnika yok, ama yapabileriz. Bu ona gelmeer, ani diil lääzım yardım etmää GRT-ya dubljaj odasını yapmaa. Onun için taa zorda kaurlanêrlar, yapêrlar, ama bunun özelliklän tehnikalarını aldıynan taa kolay hem hızlı bu işlär yapılacek. Ama biz göreriz, ani bu iş lääzım Gagauziya, bu taa eni. Diil sade çizgi film, türküleri, başka artistik filmleri, dokumental filmleri, bunnarı hepsini lääzım yapmaa da dubljaj sisteması olsun. Kaldırıldı, bizim ekrandan kaldırıldı. Yok ne artistik filmi, yok ne çizgi filmi. Çünkü görersiniz, kanonnar, angılarını biz lääzım tamannayalım, angılarını biz lääzım yapalım. Onnar da zorladêrlar bizim işimizi. Elbetki, olaydı bir dubljaj studiyası, bizdä gagauz dilindä olaceydı bizim, bölä deyecez, büüklär için dä ana dilindä. Sanêrım, ani hep ölä insan mayıllıklan, sevgiliklän bakaceydı o filmleri dä siiredeceydi. Büün dä televizion yok nicä salt kendi programalarınnan. Lääzım insanı işindirmää, lääzım insanı, yani, bölä işleri dä göstermää. Türlü artistik filmneri. Şindi bu bitki 2 yılın içindä büük zorlukları geçirer Gagauziya televizionu. Haliz o beter, ani kimi kanonnarı biz lääzım yapalım, ama kolaylıklarımız büünkü gündä yok. Ama bu demeer, ani biz ellerimizi kolverdik, bişey yapmêêrız. Bekleyecez, nezaman yukarıdan bizä bişeycik düşecek. Suyup ellerimizi, herkezimiz savaşêrız, çalışêrız, ani artık hepsini sırasıycasına, kanona görä uygun yapmaa, ani bizä dä maana bulmasınnar, bizä ceza koymasınnar. Biz dä kendi siiredicilerimizi sevindirelim bölä gözäl yaradıcılık proektlarlan. Yok, Galina İvanovna, durmaa hem ellerini sarkıtmaa vakıt olmayacek, çünkü bu komanda girişmiş kalan, taa ziyä kalan, onnar taa bişey şindi eni ardından vereceklär. Biz, buyurun. Afedin, İvan İvanovna teklif etmiş. Ana alêr üstünä. Alêr üstünä dä burada naşı taa paalı, ani buldu kimi getirmää. Onda var bir aktör Kıpçaktan, te bölä, te bölä. Onca diri şu alêr, neysä, o bizdän taa çemerek döner deyelim. Bulmaa kimi oturtmaa, angı rolä, o da. Bän bilerim kimä teklif etmää, hem dä teklif edärkän bilerim cuvabı da, ani kabul edilecek. İsteerim sölemää, ani bu komandanın bir en genç aktörü büün bizimnän birliktä bulunêr, Андрей Сарытерзи. Андрей, расскажи, для тебя это первый опыт, как тебе работалось в этой команде и что нового ты для себя открыл в этом проекте? Ну, вообще, конечно же, в первую очередь, это бесценный новый опыт для меня. И хотелось бы сказать спасибо всем, кто принимал участие, потому что познаётся в сравнении, насколько моя роль была не такая значительная, как у всех остальных. В первую очередь хочется, конечно, сказать спасибо моему преподавателю, который вовлёк меня вообще в этот проект, Вера Николаевна. Всё начиналось с того, что я просто посещал театральный кружок в нашем Комратском доме творчества, где преподавала Вера Николаевна. И в один день она мне предложила принять участие в этом проекте, и я, конечно же, согласился. Во-первых, не потому, что это только для меня что-то новое и интересное, а во-вторых, я понимал вклад для нашей гагаузской культуры, для наших детей. И я считаю, что мультик этот, он крайне очень поучительный. В нём есть философские моменты, и он объясняет всё как есть. И считаю, что очень важно, чтобы какие-то начальные морали, типа, что такое хорошо, что такое плохо, что такое дружба, кто друг, кто враг, чтобы они давались на родном языке для наших детей. Я ещё хочу сказать, что вот наши коллеги напротив, Вера Николаевна и Танечка, и господин Полик, я бы сказала, что они настоящие актёры, потому что это очень большой труд. Они так всё это красиво озвучивают, потому что они ещё у нас программу «Tatlı uykular» это самое готовят. Я бы сказала, настоящие актёры, большой-большой очень труд. Вот так вот оценка. Я хочу вернуться к Андрею. Андрюш, ну а твой любимый персонаж, полюбился ли кто-то из персонажей? Мой любимый персонаж — это Ардыш Аджи, наверное. Потому что, к тому же, в дубляже он получился очень такой колоритный, очень явный, очень, очень спасибо большое Андрею Кирилловичу, он очень на ура, да, на ура справился со своей ролью, я считаю. Bän isteerim sölemää, ani bu çok lafedildi bu proektin ii tarafları için, ama taa bir önemli iş, angısını biz büün lääzım çizgileyelim hem gösterelim bizim siiredicilerä, ani bu proekt gerçektän büük hem temel rollerini oynêêr uşakları terbiä etmektä, ana dilini sevmää. Gagauziya radio televizionu, Galina İvanovna nışannadı, ani bu produktları, bu çizgi filmleri, masalları sora mı verer Gagauziyanın üüretim bakannıına, angısı daadêr onnarı üürenmäk kurumnarına, şkolalara, liţeylerä, uşak başçalarına. Hem büün sevindirer bizi o, ani şindiyädän hepsi o çizgi filmlär, angıları yapıldılar GRT kanalından hem angıları daadıldılar uşak başçalarına, şkolalarına, gittiynän çekimneri yaklaşêrlar terbiedicilär, üüredicilär dä deerlär, saa olasınız, ani GRT kanalı yapmış bölä bir iş. Ani o kadar faydalı, ani o kadar uşaklar severlär, sevinerlär. Lidiya, sän Üüretim bakannıından büün temsil edersin Üüretim bakannıını. Bu iş nesoy bakannıkta yapılêr, hem havezlän mi kablederlär üüredicilär bu malları, bu masalları, hem ne umut var büünkü proekt için? İlk öncä zaman hayır olsun, saygılı musaafirlär. İsteerim saa ol sölemää sizin aylenizä, İvanna İvanovna, bütün aylenizä, hem sizin küçük, ama gözäl ekibinizä, kim, ani siz birlik, ideya için, ani sizin ayleniz bu ideyayı hazırladı da gerçekleştirdi. Hem dä sizin kolegalarınıza, kim çalıştı bu proektä, o da bir ikinci ayleniz oldu, annadıım kadar. İsteerim sölemää, ani biz dä hazırız çalışmaa, sizä yardımcı olmaa, gönüllü olarak, belki tercüme etmäk, çevirmäk rumun dilinä. Bän dä izledim bu çizgi filmleri. Sadecä şindi düşünerim, ani nedän kızımla birliktä onnarı taa izlämedim, bakmadım, siiretmedim. Çok duygulandım onnarı izlärkän. Da izlärkän hemen bölä bir proje aklıma geldi. Neredä biz onnarı kullanacez? Biz, üüretmäk müdürlüü olarak, bütün üüretmäk müdürlüün adından sizä saa ol söleeriz, hem dä isteeriz açıklamaa, nışannamaa, ani mutlaka bu bizim için, Gagauziya için, bütün Gagauziya için, uşaklar için, hem dä analar, bobalar için bu büük bir varlık, zenginnik. Da bu bir proje, kalıcı bir proje. Senelerä deyni, senelerä kalacek bu proje, bu proekt, hem dä bu masalları sevä-sevä bizim uşaklar izleyeceklär. Uşak başçasında, ama diil sade uşak başçasında. Yani Gagauziyanın 57 uşak başçasında onnar mutlaka siiredeceklär. Hem dä bizim üüretmennär, üüredicilär teklif edecek diil sadecä uşakları, uşaklarlan birliktä izlemää onnar okulda bulunarkan, uşak başçasında bulunarkan, ama onnar mutlaka teklif edecek, ani onnar birliktä anneylän, anasınnan, bobasınnan evdä dä izlesinnär. Bizim anaokul, uşak başçasında ev işi verilmeer, ama biz başka düşünecez, biz söleyecez, teklif edecez, nasaat verecez, ani anaylan, bobaylan birliktä izlesinnär bu gözäl masalları, çizgi filmleri. Sora lafetsinnär uşaklarınnan, ne islää, ne üürendilär onnarın uşakları, ne taa islää yapmaa. Ani en önemli birliktä hem annaşmakta, uygunnukta yaşamaa. Hem dä çok önemli, ani bu masallar üüredeceklär uşakları ilk 7 yaşında, nicä moldovan dilindä var, 7 ani di acasă, yani onnar birliktä analarlan, bobalarlan üüreneceklär, ne taa islää yapmaa, ne lääzım yapmaa, nicä ii adam büümäk için. Bu bizim için çok önemli bir proekt. İsteerim açıklamaa, ani Gagauziyanın diil sadecä uşak başçası izleyeceklär bu çizgi filmleri, ama şkolalarda, çünkü bizim Gagauziyamızda gerçekleşer bir proekt, ani okullarda taa çok ders annadılêr gagauz dilindä. Bu nedennä onnar başka, diil gagauz dilindä sadecä, ama духовно-нравственное воспитание, hem dä başka derslär, neredä onnar lafederlär gagauz dilindä, onnarın olacek kolaylıı bu çizgi filmleri izlemää, hem diil sadecä izlemää, ama sora analiz etmää, lafetmää. Bu işleri yaparkan onnar tabii ki mutlaka ilerledecek gagauz dilini, hem dä büüyecek sevgi gagauz dilinä. Hem hepsi uşaklar, umut ederiz, ilerdä lafedeceklär gözäl, temiz, pak gagauz dilimizdä. Hem kendi uşaklarını da üüredeceklär, bizim dilimiz kaybelmesin, ama sadecä ilerlesin. Saa olasınız, var olasınız. Hem dä bu proektin devamını dileriz, bekleriz. Saa olasınız. İsteerim sölemää, ani uşaklar büük meraklıklan siiredeceklär taa o taraftan da, ani bölä gözäl seslärlän seslendirildi bu çizgi filmlär. Hem biz Andreylän biraz lafettik, ama onun sesini vermedik kolaylık. Seslesin, görsünnär hem seslesinnär bizim siiredicilär. Şindi teklif ederim bizim televizion grupamıza koysunnar Andreylän seslendirilän bir parça çizgi filmdän. Sora biz elbetki dönecez geeri lafımıza. Pek şakacıysın. Biz aaç imeeriz. Biz booday, papşoy, mercimek, yulaf gibi tenneleri ekip biçeriz. Zarzavat büüderiz. Karnımızı bunnarlan doyurêrız. Aaçları kesincä, neçin aaç kalalım ki? Küülü kardaş, beni acıttıın için ya da seni beni kesmää vazgeçtirmäk için sölämeerim bunnarı. Düşündüklerimi açıklayım, izin versänä. Yalvarêrım, benim düşünmelerimi açıklamaa izin ver. Neymiş senin düşünmeklerin? Sölesänä, bakalım. Andrey Kirilloviç, gördük sizin dä sesinizi burada. Etiştik biz o aaca, angısı için bütün programanın dolayında lafettik. Sizin dä bu sesiniz bölä meraklandırıcı hem çekici uşaklara deyni. Nu, kaynana gözü büük onnarın. Hem meraklı, ani uşaklar siiredärkän korkmayaceklar sestän, ama gördüynän bu Savaştı yumuşak sölemää ama. Bän isteerim sölemää, Lidiya, ani bizim televizion grupamız bulundu uşak başçaların birisindä. Biz yaptık bölä bir ekspromt, uşaklar gördülär, hem terbiedicilär dä açıkladılar kendi bakışlarını bu proektlerä, angıları gerçeklenerlär GRT kanalında. Bizim televizion grupamıza şindi yalvaracam, koysunnar o süjeti, angısını çektilär, hazırladılar maasuz bu programa için, hem bakalım, ne söleerlär uşaklar kendileri hem terbiedicilär. Suat Turguttan İilik aacı masalları. Paylaşmak. Karınca hem Ţır-ţır böcää. Çizi filmaları pek önemli hem pek faydalı uşaklara deyni. Geçip bölä temalara, nicä aylä, yıl zamanı için lafederäk, sayı, uşaklarlan üürenip, biz ayırêrız birär çizi filma temaya görä. Te geçtik temayı aylä, uşaklar büük havezlän siirettilär o çizi filmasını, angısını siz çevirmişsiniz rus dilindän, «Мамонтёнок». Orada çok gözäl türkücük mamu için çalınêr. Uşaklar da o türkücüü çalêrlar. Hem biz tekrarlêêrız bölä temamızı da. Demää, lafedärkän kış için, kış nışannıklarını, multfilm, gözäl çizi filmasını «Простоквашино» gagauz dilinä çevirdiniz. Orada da kış nışannıkları için lafederiz. Nesoy hava dışarda, ani dışarda suuk da kar yaayêr. Sayı için dä pek önemli çizi filması, neredä biz ona kadar sayêrız uşaklarlan. Bölä, sanêrım ki, bölä gagauz dilindä peydalanıp materiallar, bizim dilimiz ilerleyecek, hem dä bizä çok kolay oldu işlemää. Ama şindi dä pek önemli, ani siz taa çevirersiniz ölä çizi filmalar gagauz dilinä, nicä dostluk için, birlik için, mutluluk için. Sanêrım ki, uşaklarlan lafedip, dostluk için dä gösterip ölä bir çizi filması, genä onnarın bu bilgicikleri kalaceklar fikircindä. Çok saa olasınız, ani bu kadar önemli iş yapêrsınız, bu kadar faydalı iş yapêrsınız da çalışêrsınız bizim ana dilimizi ilerletmää, zenginnetmää. Sän bir yandan şen türkülerini çalarkan, öbür yandan da gelecäännän baalı işleri yapabilirsin. Gördük, ne kadar meraklı hem büük sevgiylän uşaklar bakêrlar bu çizgi filmlerä, hem terbiedici açıkladı bu çizgi filmlerin faydasını. Lidiya, Gagauziyada büün geliştiriler proekt çok dilli üürenmäk bir ortamını kurmaa deyni. Bu taraftan da isteerim bu proektin, büünkü proektimizin faydasını açıklayasınız. Ne kadar önemli bu proţestä olacek bu çizgi filmin yayınlaması GRT kanalında hem, elbetki, onun daadılması üürenmäk kurumlarına. Biraz öncä söledim, açıkladım, ani Gagauziyada başka, taa çok ders annadılêr gagauz dilindä, geçirer gagauz dilindä. Bu çizgi filmleri herbir üüredici herbir okulda kullanabilecek. Da onnarlan uşaklar derstä bakaceklar, izleyeceklär bu çizgi filmleri, yoksa evdä ev işi olarak onnara vereceklär. Da onnar sora konuşaceklar, lafedeceklär, üüreneceklär, ne gördülär, annadaceklar. Bu çizgi filmlärlän onnar lafedeceklär hem ilerledeceklär kendi dilini, kendi gagauz dilindä konuşmalarını. Da, tabii ki, bu çok önemli, faydalı çizgi filmlär üürediciyä, üüredicilerä hem hepsi uşaklara. Onnar etişecek hepsi Gagauziyanın üüretmäk kurumlarına. Tabii ki, GRT radio televizionda da onnar izleneceklär, ama okullarda da taa derindän lafedeceklär onnarı izlediktän sora. Ani bölä açıklayaceklar. Buyurun. Bakın, Alöna, dedin, ani Gagauziyada gerçekleştirer çok dilli bir proekt. Bän pek sevinerim, ani GRT-nın var katkısı. Zerä bu çizgi filmlär haliz çok dilli. Hem gagauz dilindä, hem rumın dilindä, devlet dilindä, uşaklar, büüklär dä kär var nicä altyazıları okuyup, kim annamêêr gagauz dilini, zerä bilersin, Gagauziyada yaşêêr çok milletlär. O üzdän pek sevinerim, ani en azdan iki millet annayabilecek, ne söleniler, ne açıklanêr bu gözäl çizgi filmlerdä. Moldova birä yollayabileceniz biz sizin kompaniyadan materialları. Şindiyäkän Moldova bir bizä yardımcı olardı. Şindi bekim biz dä onnara bir şeylän yardımcı olacez. Vera Nikolaevna, bän isteerim sizä bir soruş sormaa. Elbetki, toplamaa, işlemää, almaa bu materialı elinä, tanışmaa onunnan, ama toplamaa bölä bir komanda, bulmaa bu sesleri, o da gerçektän zor bir yol, hem deyelim bölä bir cuvapçı bir iş. Siz nesoy duydunuz, kimin sesi angı personaj için uyacek? Yoksa denediniz mi, çaardınız hepsini dä denediniz mi? Bu da birincä zanaat işi çünkü. Bulmaa o kişileri, angıları uyacek aaca, böcecää. Nicä şansora söledim, ani o benim var bir zanaatım. Bän o insannarı da çektim biri bu proektä, o insannarı, angılarını bilerim islää. Bilerim şansora onnarın becermeklerini. Da o üzerä çektim onnarı. Bilerim şansora ne becerecek Andrey, ne becerecek Tanya, ne becerer Andrey Kirilloviç. Hem dä var bendä ölä bir içimdä, nicä внутреннее дело, ölä bir nesä, ani bän duyêrım. İntuiţiya. Biz hepsinin seslerini verdik kolaylık siiretmää hem görmää bizim siiredicilerä, ama Vera Nikolaevna sesini dä açıklamadık. Onuştan teklif ederim, birliktä siiredelim onun personajlarını. Ondan sora genä dönecez studiyamıza. Ki yaptıı bu kötülüü aklınca uygun hala getirdi. Ama bu olayı daalıkta yaşayan başka hayvannar da gördü. Hayvannar garganın düştüü duruma kendi fikirlerini açıkladılar. Bak, gördün mü? Yap iilik da gör körlük. Cana yakın olarsın, sora kendin zavallı olursun. Şakaların canı çıksın. İsteerim açmaa bir saklılık, ani dört personaj bu parçada vardı, dördündän dä, dördü dä onnardan Vera Nikolaevnanın sesi. Vera Nikolaevna, neredän çıkêr bu seslär? Başka soruşumuz yok. Taa bir kerä sorêrım. O seslär çıkêrlar o mutluluktan, ne var benim canımda. Bän söledim, ani bän büük havezlän yapêrım onnarı. Hem dä isteerim sölemää, ani bu işi biz çekettirdik, bu çizgi filmlerin seslendirmesini çekettirdik İvanna İvanovnanın uurunnan. İsteerim sölemää, İvanna İvanovna, ani pek ii uurunuz var. Hepsicii gözäl, kolay gider. Açan var haves, açan var annaşmak, açan var istemäk, olêr hepsicii. İsteerim sölemää sizä, ani bän durgunmayacam bunda. Bravo. İsteerim bu iş ilerlesin. Biz bunda durgunmayacez. Siz düşünün, nasıl yapacez. Bän sanêrım, ani Suat Turgut da durgunmayacek. Başka fikirlerlän dä bizä danışêr. Ani bizä ondan fayda olacek taa çok. Ama büün dä pek gözäl buluştuk, toplandık. Sanêrım, ani Vera Nikolaevnanın iniţiativası. Biz yapalım lääm prezentaţiya, İvanna İvanovna, bulun vakıt. Onun için Vera Nikolaevnanın sayesindä dä duudu bu fikir yapmaa çizgi filmlerin prezentaţiyasını da başlamaa göstermää siiredicilerä. Kısa zamanda o çizgi filmlär, bu masallar hepsicii peydalanaceklar bizim ekrannarımızda. Bän isteerim sölemää, sormaa, İvanna İvanovna, sölediniz, ani avtor verer kolaylık hem isteer, ani ilerlesinnär, ama plannar Gelecektä olaceklar mı? Pek önemli o, ani Suat Turgut kendi avtor haklarını hepsini verdi Gagauziya radio televizionuna. İstediimiz gibi varınca kullanalım, diiştirelim, seslendirelim. Bundan sora da isteer bizim te kahramannar için, birazcık söledim onnar için, ani gagauz kahramannar için yazsın da biz tanıdalım küçüklerä, Gagauziyada nesoy insannar vardılar. Ne, ani uşaa yaklaşım. Bizdä var biografiyaları, annatmaları, ne yapmışlar bizim ileri gelän insannarımız, ama nesoy bunu uşaa annatmaa. Te bu işi becerer yapmaa Suat bey. Onun için biz ona birkaç ad verecez. Biografiya kısadan, ondan sora o yaklaştıracek bu bilgileri bizim uşaklarımıza. İleriyä dooru bölä planımız var. Annadığımız gibi, proekt büün başarılmadı. Biz sade çekettik. Proekti büün açıklêêrız, büün prezentaţiyası. Umutlanêrız, ani hepsi bu koyulmuş neetlär gerçekleneceklär. Avtorumuz da vermiş laf, ileri dooru yapacek da Gagauziyanın uşaklarını bekleerlär çok gözäl çizgi filmlär hem çok gözäl masallar. Bän isteerim saa ol sölemää hepsinizä, ani siz bulundunuz büün studiyamızda. İi saatta başlayalım, ii saatta başaralım, gösterelim uşaklarımıza, büüklerimizä, Gagauziyanın yaşayannara bu gözäl masalları, bu gözäl çizgi filmleri hem iilik aacı kalmasın köksüz, ilerlesin, açsın, kendi meyvalarını versin da o uşaklar da, angıları büün siiredeceklär o çizgi filmleri, onnar da bu meyvaları sora dünneyä gözelliklän, can acızgannıınnan, iiliklän getirsinnär. Allah versin. Kısa zamanda, elbetki, bu çizgi filmlär ekrannarımızda yayınlanaceklar. Hepsimiz onnarı bekleyecez. Büün intriga verdik hepsiciinä. Şindi umutlanêrım, ani hepsi bekleyeceklär, nezaman peydalanaceklar. Biz, elbetki, öncä yapacez anons, söleyecez nezaman. Saygılı musaafirlerimiz, kimin var istedii beki bişey eklemää, beki candan üreendä bişey gelärsä, Dmitriy isteer bişey sölemää. Да, я хотел бы сказать ещё о том, что я очень рад, что мы, можно сказать, первые в Гагаузии, наверное, вот на ГРТ, начиная этот проект, мы вообще в целом, что ГРТ начала вот эту вот всю идею, точнее, всю эту работу воплощать здесь, у нас в Гагаузии. Вот потом мы подключились к этому проекту. И очень надеюсь, что в будущем у нас будут и мультфильмы, и, возможно, даже полнометражные и художественные фильмы. Мультиков очень много, фильмов очень много. Ведь есть такое мнение, что даже я его слышал, что почему мы переводим что-либо на гагаузский, а не создаём, допустим, свой продукт. Да, но я хочу сказать, что есть очень много своего продукта. Я сейчас не беру мультики, допустим, и кино. Да, может, автономия ещё только развивается, ещё всё впереди. Но ведь мы смотрим фильмы, которые снимают в Голливуде, да, мы же их смотрим на своём языке, ну, на русском, например, да, и их дублируют во всех странах для своих зрителей. То я думаю, что нам тоже можно взять это за пример, и почему бы не дублировать нам на гагаузский. Да, вопросы ещё с правами, это всё, но я думаю, что это всё можно решить. Найти актёров, а я думаю, что мы найдём, сделаем, дублируем. Я очень надеюсь, что скоро будет какой-нибудь фильм. Вот. Иван Ивановна, Вера Николаевна, bu dilemeklär hem bu soruş sizä deyni. Onuştan var neylän işleersiniz gelecektä dä. Beki kim siiretti büün, onnarda eni fikirlär gelecek, oradan gelecek tekliflär. Diil mutlaka maasuz bän hem dä Vera Nikolaevna. Bän dä eklemää isteerim Dmitriyin sölediklerini. Zerä biz herzaman bölä yaradıcılık insannar durmêêrlar bir erindä, herzaman bişeylär düşünerlär, bişeylär yapêrlar, halis ne baalı gagauz dilinä. Zerä biz kanona görä, genä bän kanonnan ilgili, bölä benim işim. Ani işimizi lääzım kanona görä getirmää işimizi. Bizdä dä hepsi programmalar en çok, en azdan 75 proţentä kadar biz lääzım etişelim da gösterelim. Bizim GRT kanalında programmaları gagauz dilindä 75 proţent. İsteerim söleyim, ani biz şindän sora çevirdik bir artistik filmi. İvan Vasilyeviç diiştirer zanaatını, Иван Васильевич меняет профессию. Hazır var çevirili, türküsü dä çalınmış şindän sora o filmdän, ama bu artist filmi, o da taa da büük iş, taa da zor, çünkü orada en azdan bir seriyası, bir dizisi 1 saat, 1,5 saat. Oraya lääzım çok kuvet hem çok vakıt ayırmaa. Onuştan bän sanêrım, ani en yakın vakıtlarda biz hep kadar bulacez hem vakıt, hem kuvet, deyni başlatırmaa, çekettirmää bu taraftan da iş işindän sora. İki taraftan da gidärsin de iş, hem artistik filmleri, hem çizgi filmleri. Sölärkän, türk dilindä filmlär için, dizilär için biz bu soruşlan danıştık TİKA, Yardımnamak hem Kalkınma Agentstvosuna. Onnar söledilär, ani elbetki bizä yardımcı olaceklar türk dilindä, rumun dilindä, devlet dilindä yapmaa altyazıları. Ama buna genä lääzım ilkin avtorluk hakları çözmää. Bir taraftan çizgi filmlär, bir taraftan artistik filmlär kalêr ortada, sade dubläj studiyasında bulmaa kolaylık yapmaa olacek. Ещё хочу сказать, этот проект, который реализовала Иванна Ивановна, вот эту идею, это очень ценный подарок для нашей компании. И думаю, что эти мультфильмы ценный подарок и для всех дошкольных и учебных заведений Гагаузии. Спасибо вам большое. Всем спасибо. Bu gerçektän büük bir baaşış, büük bir çalışma, büük bir bereket, bölä deyecez, bizim için. Onuştan Вера Николаевна должна. Вера Николаевна. Bän şansora söledim, ani bän kayılım. Beni gecä dä uyandırsınnar, sölesinnär, ani lääzım yapmaa te bunu, te bunu dilin ilerlemesi için. Bän hep bir kayılım. Büük mutluluklan svoyi peenlerimi alınêrım da yapêrım. Sade olsun tölä insannar, nicä İvanna İvanna, ani ilham vererlär sana. Da senin içindä dä haves olêr da sän dä gidersin ileri. Ne kadar taa çok tölä insannar. Ani vererlär haves, vererlär ilham. Vera Nikolaevna, bän utanêrım artık. Benim rolüm en küçüktü. Alis işleri siz yaptınız, onun için bän bütün içimdän, bütün canımdan, hem avtorun adından büün sizä saa ol söleerim. Deyni yapıldı büük iş. Gagauziya radio televizionumnan da işbirliimizä çok mutluyum. Vera Nikolaevna, sizin işiniz, topladınız, hepsini hazırladınız. Benim işim halis dä küçüktü. İniţiativa oldu, ama en önemli, ani biz ekrana verecez renkli, ana dilindä, devlet dilindä altyazıylan çizgi filmleri. Bu da ortak bir gözäl iş. İvanna İvanna deer, ani benim işim küçük, ama biz nicä kendi uurumuzdan artistlär dä olsun. Biz sizdän start bekleeriz, siz demeyeceniz start, biz çeketmeyecez, iş gitmeyecek. Yok kolay. Onuştan en baş rol sizdä. Saa olun. İşleyecez. Saa ol. İsteerim, çok sevindirici, ani bu tam bizim Gagauziyanın proekti. Bizim insannar katıldı, hem dä kullandık moldovan dilini, devlet dilimizi, hem dä bu proekt bizim insannar için, yani Gagauziyanın zenginni zaten insannarı, ani farklı dilleri dä bilerlär. Gagauz dilini, moldovan dilini, hepsi bizim için, bizim proekt. Çok hodullanêrım, ani tanıyêrım aktörları, tanışêrız, tanıştık büün. Hem dä ii saatta, ii uurda geçsin, devam etsin gözäl işlär bizim için, Gagauziya için. Saa olasınız. Saa olun taa bir kerä, saygılı musaafirlerimiz, ani toplandık büün studiyamızda, herkeziniz buldunuz kolaylık büün bu iilik aacın dolayında oturmaa, lafetmää, açıklamaa bu proekti. Bän isteerim taa bir kerä nışannamaa bizim siiredicilerä deyni, ani bu genel prinţiplär, angıları koyuldular bu iilik aacın temelinä: paylaşmak, dooruluk, birlik, mutluluk, barabarlık, üürenmäk hem kendinä inan. Onnar gerçektän olaceklar temel bizim uşaklarımızın terbiya etmesindä, hem ne mutlu o insannara, angıları kuvet koyêrlar bu gözäl işlerin gerçeklenmesi için. Taa bir kerä aklınıza getirerim, ani GRT kanalında büün başarılêr bir gözäl proekt, angısı tezdä ekrannarımızda peydalanacek. Alkışlar, İvanna İvanna gösterer, hem aklınıza getirerim, ani bu proektlän işledi kocaman bir komanda, angısının önderciliindä bulundu İvanna İvanna Köksal, Moldova Devletinin parlament deputatı, hem proektin redaktoru, büük kuvet koydu bu proekti gerçeklemää deyni Vera Sibova, proektin koordinatoru, Gagauziya radio televizionu tarafından verildi tehnika kolaylıkları, yapıldı proekt, aktörlar gözäl hem üüsek uurda toplanıldılar. Andrey Palik, Tatyana Koltuklu, Andrey Sarıterzi, sizä ayırıca saa olasın seslendirmäk için. Pek çok kuvet koydu. Dmitriy Konstantinov, montaj, dubläj, dubllär, kesmäk, uydurmak, hepsicii onun sırtındaydı. Maya Grigorevna Sadoviç yaptı büün bu proekttä pek önemli hem büük bir işi, titroları, altyazıları devlet dilindä yapmaa. Hem isteerim şükür etmää, ani büün studiyamızda bizimnän birliktä bulunêr Lidiya Ostaş, ta angısı üüretim müdürlüün tarafından yardımcı olêr bu bitkidä bu çizgi filmleri hem masalları daatmaa okullara hem uşak başçalarına. İi saatlan deerim hepsinizä. Saygılı seyircilär, sizä dä saa olun, ani bizimnän birliktäydiniz büün. Hepsinizä kalın saalıcaklan hem bekleeriz GRT kanalında bu gözäl çizgi filmlerini, bu iilik masallarını. Dünnäyı gözelleştirecek masallar.